Tsaus ntuj lawm na, tsaus ntuj lawm. Cov neeg tab tom tuaj ua zaub zom zaws nyob rau ntawm peb tsev ntawm no, ua zaub raws ntug dej no. Zoo kawg li thiab no lawm no. Xoo COVID li no sawv daws kuj tuaj ua zaub keb khaim tshais pluas tshais pluas hmo. Ua zaub zoo kawg thiab na, ua ntawm qab vaj tsib taug li no xwb, zaub zoo kawg thiab os. Cov xwb kuab kuj zoo kawg nkaus li na, thiab cov taum los zoo zoo kawg li. Xwb kuab tab tom tawg paj, zaub mas zoo tiag tiag. Sawv daws tuaj ua tau lom zem kawg thiab na. Tab tom pib ua zaws tsis hais sab tid sab tim no, puav leej tuaj ua zaub tau lom zem kawg. Tsaus ntuj li no sawv daws tuaj ua zaub tau lom zem kawg nkaus. Zaub zoo zoo kawg na, coj nej mus saib. Cov ntawm no yog kuv cov na. Hais lus rau koj na, tus txawj hais lus. Saib peb tus me Maiv Kiab na. Nws hnav daim tiab lus lus kawg. Koj nrhiav dab tsi? Nws tab tom yuav mus ntim quav qaib los rau nws cov thiab. Cov no yog kuv cov mos tshaj plaws lawm. Tab tom zoo zoo cog, leej twg xav cog no ces tuaj rho na. Los pab ntawm no, pab niam tub ntawm no haj tseem tab tom yuav ua. Sab tid kuj muaj ib niam txiv tab tom ua, rau siab tiag tiag. Tus niam tuaj puag me nyuam ntsia tus txiv ywg zaub. Muaj khoo xuv kawg li na, tsis yog dam dig ntawd. Av tawm tau kawg na, tab sis muab khawb tau rau chiv ywg dej rau ces zoo kawg li thiab os. Nyob ze ze ntug dej ntawm no kuj xav duaj ntau tsav ntau yam kawg na. Nyob rau lub pas dej no kuj muaj ntses muaj qwj, yog nquag yeej tau noj tsis qhaj tshais plaj qhaj hmo li na. Tej nquag los yeej tau zaub noj li. Muaj kawg. Cov tuaj nuv ntses kuj muaj na. Cov tuaj nuv ntses los muaj, cov tuaj vaj zaub los muaj. Nyob ze qab vaj tsib taug no ua zaub zoo kawg na. Muaj ib tug hluas nkauj tuaj txog pem no na lawm. Tus hluas nkauj no tuaj ua zaub na, nws tuaj ywg cov zaub. Pab ywg koj cov zaub hluas nkauj. Kuv twb ywg tas kuv cov lawm lauj. Kuv ntshai tias tsam ib pliag koj tuaj kuv tsis laib ywg kuv thiaj ywg ua ntej. Tus me hluas nkauj me ntxawm qaum ntuj no nws tab tom yuav tuaj ywg nws cov thiab os. Ua kom ti nkaus nram ntug koj mas zoo tshaj plaws, khawb kiag ntawm koj si zas los rau puag tom no na. Ces yuav coj nej mus saib pab tom no thiab na. Nyob ze qab vaj tsib taug ntawm no, ua zaub thiab nrhiav ntses noj nyob rau hauv no xwb na, yooj yim kawg. Coj nej mus saib dab. coj nej mus saib ib co tom no thiab os. Sab tom no ces tsaus ntuj ntawm no, neeg tab tom tuaj mus txhom ntses lom zem na, cuab ntses thiab nuv ntses thiab. Sab tid los neeg kuj ua vaj zaub coob kawg nkaus thiab na. Sab tim no neeg ua vaj zaub coob coob rau sab tid thiab. Cov txhom ntses los muaj thiab na. Ua tau lom zem kawg li os, yog leej twg nquag los tuaj nrhiav ntses nrhiav qwj hauv no kuj tau noj thiab os. Nquag los ua zaub tau noj ib yam nkaus thiab. Tus nkauj no mas zoo nkauj thiab muaj zog tas tas. Pem no yug qav yug ntses. Peb mus saib, tab tom nyuam qhuav tseb tag nrho lauj. Ua zaub ntawm qab vaj tsib taug no na, lwm hnub mas zoo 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 noj tsis tag li na. Cov av no kuj zoo kawg li. Mas mus yuav twb tsis ywg chiv li. Kuj nyob ntawm no thiab. Ntsis qos ntoo los mos kawg nkaus li. Nquag los kuj nquag, loj kuj loj, raug kuj raug. Qhov txhia qhov chaw mas nruj nrub nrees. Tab tom zoo niam tsev na. Ua ntawm tej qab vaj tsib taug no los zaub yeej zoo zoo na, lwm hnub mas nej ntsia, lwm hnub mas ntxhov poog. Ua no xwb los yeej zoo tshaj plaws zaub na. Peb tej teb chaws no teb los zoo, zaub los zoo, dab tsi zoo tag nrho, khoom dab tsi zoo tag nrho na lawm na. Neeg los zoo, liaj teb liaj ia kuj zoo tshaj plaws. Nkawd tseem kiab, nkawd tseem mus yawm quav qaib os. Muaj chaw ua si ntawm ntug dej no thiab na. Qhov chaw no yog qhov chaw lawv tuaj mus nuv ntses. Twb yuav tsaus ntuj na, tam sim no lub hnub twb poob ib pliag twb tsaus ntuj zuag na. Tus no tuaj zaum no nws yuav nuv ntses no tab sis ho tsis nqa npev thiab xyov yog cas. Lub hnub tab tom ntsa ntsa na, tab tom yuav luag tsaus ntuj. Sab tid ces yog liaj, lub liaj ces sab tid lawv ua liaj thiab ua zaub thiab, neeg nuv ntses thiab. Xav noj ntses los nrhiav hauv no na, xav noj qwj los khaws. Nws tias nws tuaj nuv ntses, yog nws tuaj thaij duab sav.